Ole tuna chuan khowang chinchia omna te azira mi ziak no sidon ne I khowang chinchia omna mila ini na tlang pui mi thiam chik mi te chuan kan khowang chinchia omna azerin kan mi zia ni na then khat a hriat thei lo ti ani kan taksa a om khowang chinchia a thupui zul panga kan soidon ani lo chiar ve ro le pakhat na chuan kerek emo kheimita om kere a emo I kheimit a khowang chinchia nei te hi an sexy thin le a thu zilna an ngai poi mo lem lo mani thudu mi an ne thil dik lo an lo ti to na in chiar na lian tak tak an nei thin mi te ngai san le za an ne du chok an fresh le a an thieng hlim thin le bok an lak tlang pui pani na mit nuai a khowang chinchia nei te hi mei chia an ni chuan an mel tlang pui ming thang milar mi te hriat an lo thin an mel tha mai ni lovin an dom em bok mi pa an ni chuan mi zaidam do theina nga mi an ni ve thung mi hip theina riau an nei an chas te hian an then mai theilo pathumna muisira khowang chinchia nei te hi silfen lama sexy ni lovin an mel hi a sexy hrim jok khuvela mel tha le mel sexy an tlan te zinga hian muisira khowang chinchia nei an tam hle palina mai ai khowang chinchia nei te hi an thil phal thin hle a kom an nuamin an hoi hom hle mai mangai na lan na mi an ni in mirin lo chu ing te ka ma an ring to ngai lo ngai no an bai em bok I puitling takan ni pangana ngonga khowang chinchia nei te hi an mel that dan adang big riau mel traffic ero am ni big lo mi pa in an en hian an mit an la son lok thei thin lo chutiang khopa mel that na dang lam nei le mi pa hip theina nei mi an ni mi pa an ni chuan an chas te an ker thiamin an dur le thin ani